Gyfle cynnar i'r ymwelwyr. Roi cwrt Cosby Caernarfon o dan warchau. Brobl efo'r gic yn crymanu'r bel i mewn. A peniad Danny Davies yn syth at Ben Hughes. Wel, oedd o'n beniad rhydd i Davies sydd wedi sgorio yn y ddwy gêm dwytha. I gêm yn ei wedi mynd. Wilson. I mewn i cwrs Cosby. Wilson! Ach i gol! Adam Wilson yn canfod cornol isa rwyd i 5 gol o'n y gyngrair tymor yma. Oedd hi'n daran o ergyd ar draws Ben Hughes. A doedd gan y golwr ddim cyfla a mae'r Seintiau ar y blaen. Mynydd o dafliad gan Morgan Owen yn canfod Adam Davies. Nath Davies yn dda i greu lle iddo fo hun a cael yr ergyd i mewn. Cic gornel gynta Caernarfon. Lloyd yn ei chymryd ei. A'r peniad gan Adam Davies. A nath i daro llaw Danny Redmond. Os nath i, doedd y dyfarnwr ddim yn teimlo i bod hi'n drosedd. Thomas yn canfod Louis Lloyd. Lloyd yn ei flaen. Davies o'i flaen o. Davies i'r llawer. A cic rydd fydd hi. A Davies yn argoeddiedig na yn y cwrt Cosby oedd y drosedd. Ond fod feddi tu allan oedd hi. Yn ôl Mr Jones y dyfarnwr. Lloyd yn camu ymlaen. Dros dy wal, ond heibio'r postyn. 4 yn y mur am ddiffynol. Brobl efo'r gic! Ond yr hi agos at Ben Hughes. Di'r bygythiad ddim drosodd eto serch hynny. Ben Clark yn trio tynnu bel i lawr. Yn gergi Dan Williams heibio'r postyn. Thomas. Yn trio mestyn i gam. Darren Thomas yn rhy sydyn i'r bel. A mae'r Seintiau wedi dwyni. Adam Wilson! Mae daro Wilson hwnna'n dda. Ond pawen gref gan Ben Hughes. Yn sicrhau nad ydy un yn troi'n dwy. Cic gornel arall i'r ymwelwyr i fyny'r all troma. Peniad Owen. Yr ergyn ôl i mewn! A ddim yn wirion o bell. Ryan Brobl darodd hi ar yr hannar foli. Ond heibio'r postyn. O tafliad Blair yn sydd at Adam Wilson! Ac arbediad gwych yn y pen draw gan Ben Hughes. A mi ddyla Adam Wilson wedi sgorio ac yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau. Mi fysa hynny wedi gwneud y pwyntiau'n saff.